Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki Qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun. Rimarinchik, rimarininchik. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, imaynaraq haykañallaqa kullachkankichik, kaqarik chay karmuchkanchik rimariyninchik nisqan programanchikwan a través de redes sociales, plataformas digitales nisqantakama riki. Ah, chayñata riki ah, kachkan, a ver, rimananchikpaq achkallaña riki, aw. Pero punta qallariypiqa llapallaykichikta rimakuykullaykichik kunan punchaw riki día de la primavera. Warmakunapa, musukunapa, sipaskunapa, waytachakunapa punchawnin wayqichallay panichallay, aqaya wayta. Puntaykasunchik pantallanchikman. Ajá, chaynata. Listo, ahora sí. Ah, intipas sumaqllataña kancharin, ah, waytakunapas sumaqllataña waytarin, pero llaki wawqillaykuna pallaykuna. Allin kay primavera riki, oh, yuyarinchik huk estación, cambio de estación, chawpi niq kachkan riki, oh, tanto punchaw, tanto tuta riki igualla, chaymantaqa tuta cortakamunqa punchaw largochaña kanqa, poco a poco riki hasta diciembre killakama, diciembre killamanta eso ya veranomanña, chaymantaqa punchawqa largo kanqa, tutañataq asllaña kanqa, ¿no? Chayna wawqillaykuna pallaykuna kay punchawkuna hinama chayna sapa watan watan estación del año yachankichikña riki chaykunata wakiqnikichik wakiqnikichik yachachkaspas qunqarunkichikpas. Hinaqa waytachakuna lliwchapaq feliz día de la primavera. Ah, actividadkuna qayninpi kachkarqa viernesta, oh. Viernesta miki illaykullachkarqaku tukuy hinastinman runakuna, warmakuna, chay viaje de promoción, viaje de paseos campestres, principalmente primer, segundo, tercer año, colegiokuna illallachkarqaku rika, kay Pinchos lawman, Muyurina lawman, Quinua lawman, ay, kunamanchik illakunkupas, según qullqinkupa chayna presupuestonkupa kasqanman hina. Kunanqa mana ancha rikunchikchu paseokunata, pero viernes, viernes, sábado, sábado. Chaymanta riki sábado, domingo sasachakuykamullarqanchik lluqsimuypi imaynanpi porque ayllu riki wañukullarqa wawqillaykuna pallaykuna ayllum ari wañukuchkan tukuruchkanña aylluypas a wañukuy karqa riki wawqichallay panchallay tinqa ripukuypis kachkantaq riki aw aviaypas kachkantaq. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kayta nichkarqani cortaruni riki aw nichkarqanchik waytallaña punchaw sumaqllaña punchaw pero aswanqa manan kanchu ari wawqillay pani manan kanchu chay wayta punchaw. Astawanqa imam kachkan? Astawanqa kachkan kañakuy punchaw wawqillaykuna pallaykuna chiqaptapuniqa kañakuy punchaw. Nina rawray rupay kakuchkan chaypi wakpi wawqichallay panichallay. Mana riki kay llaqtallanchikkunapi sino que a nivel Perú wawqichallay panichallay nina rawray. Primaverapas kanchu, waytapas kanchu, parapas kanchu waytarinanpaqpas wawqillaykuna pallaykuna nadachata ipukachaykamun yaqa imaynataq sullachaykuq hinalla aw chaki chaki allpa rato suquchaykun paratapas ni casearullanpaschu nitaq allin lluqllayllapas lluqllacharin claro kay pistapiqa puricharirqa yaku pero chakramanta rimachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Tinqa kunan punchaw día de la primavera kañakuy punchaw rikurikurullan maynaraq chay kañakuqkuna kusisqaraqchu chay tiyachkanku kañaykullaspanku wañuytañachu nina turpachispapas maskallanku, no sé, machkakunpas wawqillaykuna pallaykuna. A ver, qallarisunchik ari kay nina rawraymanta manañam rimayta munarqaña nichkarqani ya paraykamuptinqa nina rawray tukurunqa watankama. Mana chayllachu astawanqa riki aw manaña kay sachakuykuna qawasunñachu. Kay naturaleza, purun uywachakuna, incluso runa masinchikkunapas aw. Pero manaya chaynachu. Ahora qhawarisunchik qallaykuyninchikpaq kay incendio forestal nisqanchik kakuchkan wak Lima suyumanña. Lima suyumanpas chayarunña incendios forestales wawqichallay panichallay. Chayriki kay colegio Chaclacayo nisqan qipan lawpi chay nina rawray kakuchkan. Y chayta manchan manchallaña kachkanku qunqaytapas chay nina rawrayqa colegioman hayparullanqapas. Incluso ninku chay sachachakunapis chay uruchakuna kasqa ardillas nisqankuna mana chayqa ñuqanchik lawpiqa kanchu rikaw, pero Limapi kan. Chay ardillas nisqa chaytapas taricharunku suqtatapuni kankasqachata wawqichallay panichallay kankarukusqa chay ardillachakuna. Chayqa yaqa imaynataq yaqa conejo chaynamiki pero sachan sachan chay qurichakun sachachallapi chay qurichakun. Ardillas ya conejo chayna uchuy conejo chay oh chayna nisunchik pero sachachallapi chay pawa pawaris chay ratuchalla sacha purin wawqichallay panichallay ni hapiytapas atiwaq sachapiqa. Ari chayna pero anchapas llaki wawqillaykuna pallaykuna chayman siriki pusaq bomberokuna chay unidades bomberos ninqa chaypas chayallanman karqa chay nina rawray amachanapaq. Limapiña nina rawrayqa wawqichallay panichallay Limapiña ari hayninpapas ya waralawpinch karqa asllaña faltaykuchkan llaqtaman chayaykunanpaq kunanqa chaqaya Chaclacayupiña. Kunan punchaw lunes 23 de septiembre tawa, a ver, mana tawatachu sino iman hora nichkarqa más o menos tardiykuqta ninrika, habrá sido las 2, las 3, chay horatas nina rawray qallaykullanman kasqa kay colegio Chaclacayo qipa qipanpi, mana cercachapichu mas karuñasha pero ya chay chaypisa kay Wampani Alto nisqanman chayman siriki chay willamuptinku kay mismo wakpiqa willaykunku bomberokunapas cercallapi hayka bombero kakunpas sapa distritokunapi chayriki pawallanman kasqa wawqillaykuna pallaykuna hinaspa amachallanman kasqa kay Chaclacayo lawpi. Cuerpo General de Bomberos Voluntarios del Perú paykuna chayan kay Wampani Alto nisqankama kay distrito de Chaclacayo. Y chay nina rawraytapas ari grabaykuspanku riki imaynatam bomberokuna amachachkan chaykunatapas riki publicaykaramullarqaku chaqchuykamullarqaku riki wawqichallay panichallay. Chaymanta ninriki aw baldekunapis vecinokunapas apasqaku yakuta amachanankupaq manguerakunawanpas personal serenazgo de distrito Chaclacayo paykunapas yanapakusqakus lliw wakpiqa amachallanku vecinokuna bomberos y serenazgo nispataq ninku. Chaymi nichkanku imaynanpitaq kay nina rawray pajarunman karqa. Chaymi nichkanriki según chaypi yachaqkunapa rimarisqanman hina chaypi yachaqkuna siempre imatapas rimachakunku wakiqta imam kaqta wakiqtaqa riki yanqamantañ paqariykachinku riki pero rimayninqa rimayninñayá. Nichkani kay incendio forestal nisqan qallarinman karqa más o menos 3:30 de la tarde chawrata kay lunes punchawpi y hasta las 4:30 de la tarde chaykamapas hinallaraq nina rawray kakuchkan huk hora riki huk hora. Chay nichkanku vecinokuna mana yachankuchu imaynanpi chay nina rawray pajarusqanmanta rikaw. Y chaypa riki denunciasqa kachkan por lavado de activos riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chaynaqa chay delitowan riki chay lavado activos nichkanchikña mamallay mama huk lawman chibolenmantaña rimachkaranchik. Bueno, karqanchik wawqillaykuna pallaykuna kay acuerdo a los moradores de Wampani Alto Incendio Forestal qallariman karqa más o menos 3:30 de la tarde kay lunes punchawta. Chaynsiki tawa horas kimsa chunka ya huk horata riki demorarqaku chay amachaykuypi wawqichallay panichallay. Chaymi nichkanku pitaq kañaykunman karqa kikillanmantachu paqarirqa icha pim kañaykun nispa. Chaysi wawqillaykuna pallaykuna ninku riki manam kikillanmantaqa imaynam paqarirunqa chay chaypim Qhawachkaraniku siempre rikuqnin kachkan riki, llaqtapiqa riki siempre puriqllapas vecinonapillapas qhawanakuchkanchik. Nichkarqaku chaypim kachkarqa riki chay personal de limpieza chay club campestre nisqanta limpiachkanman karqa. Y chayta riki posiblemente kañanman karqa. Atiriki vencerachikullarqa wawqillaykuna panillaykuna. Imaynanpi mana ancha yaku kasqanrayku. Chaysi wak vecinokunaqa kapuqninta balchakunapi riki aysachallanman karqa, mana chayqa masta miraruspan imata ruwarunman karqa, astawan riki afectarunman karqa o tiqtirunmanpas karqa, bueno, imapas pasakurunmanña riki aw, chay nina rawray mana amachasqaqa, porque manchayqallaña kachkarqaku riki wawqichallay panichallay. Entonces, mana yachakunchu, pero nichkanku posiblemente chay personal de limpieza chayta ruwanman karqa nispa riki aw. Bomberos luchan para evitar que las llamas no alcancen un colegio, colegioman ama ayparunanpaqsi bomberokuna riki maqtachata llamkallanku hasta unidad de bomberos nisqantapas apachinku y chaywanpas mana suficientechu. Mana ya suficientechu wawqichallay panichallay. Ichapas rikay tuta wayra wayrachawan paqarinman kaqlla. Amaya, amaya rikaw, amaya. Bien, chaynallataq riki chaynallataq ya ninaraw Limapiña, colegio cercanpi. Chaynallataq a ver kay urachampi nichkanchik, incendio forestal ñawpa llaqta Itanayuq Vinchos. Kay ñawpa llaqta Itanayuq Vinchos nisqanpa wawqichallay panichallay nina rawray kakullachkan, hinallaraq kakullachkan, manam amacharunku ni imanchu wawqichallay panichallay. Incluso redes socialespi publicachkanku achka fotos, videos, wakiqkuna riki chay amachaq riqkuna fotokunata lliw tomaparunku, chaykuna puririkuchkan rikaw hinaspa nin riki más de 4 horas rupakuchkan nispa, mana chiqapta puniq wawqillay pani 4 horaschu, masmi. Chay riki paqarinman karqa tardiykuqta más o menos ima horatataq qallarinman karqa, porque las 2 chay horataqa uyarirqaniña nina rawraysi kachkan nispa, más o menos 2 de la tarde, 2, 3, 4, a ver, 2 a 3, 4, 5, claro. Hasta las 5 yaqa tawa horaña riki, entonces casi la 1 chay chayta, mana exactamente yachanchikchu, pero ñuqa pinsaylla pinsachkani más o menos chay chay horatachusmi qallarinman karqa nispa, porque 4 horas riki hasta las 5 yupachkanchik, porque chaynata publicaykaramunku rikaw. Pero ñuqa lluqsimurqani ari ima horataña, más o menos casi las 7, a 6:40 chay chayta hinallaraqmi rupakuchkarqa. Sutillam chay qusnin yaqa horno hinaña chimpapi urqu rupan chayna rupakuchkarqa wawqichallay panichallay. Chay uraylawmanta carretera pasaramuspa ña ispaykamuchkarqaña kay Kimsa Cruz nisqanman, chay Kimsa Cruz pasaramuspaqa kay Socos lawmanñamiki pasaykamullanman, haypaykamullanman, aw chaymanta miki amachana. Mana amacharqakuchu ichachum hinalla kunan tuta amachachkanku, porque nichkarqaku kachkansi chaypi incluso personal de serenazgo, aw paykunapas chaypi tarikullachkarqa primeras horas del incendio chay qallaykusqallanmanta riki willamuptinku. Ari imaynanpitaq kay nina runa riki chaytaqa pegarachin wawqillaykuna pallaykuna, incluso sutintapas rimakachachkanku paychu kanman karqa piya, pero kay programa mana sutinta rimasunrachu porque mana exactamente paymi niyta atisunchu riki, mana prueba kasqanrayku riki aw. Pero más o menos rimakachay kachkan, huk wawqichanchik machuniña paysi riki chay ruwaq kanman karqa, hasta haynatapas kañaykunmansi kasqa, vincerachikusqa riki chakran kañasqanpi, rastrojukuna kañasqanpi, y kunanpas posiblemente chayna vincerachikullan nispa tumpa yunay yuyaymanay kachkan riki aw. Entonces wawqillaykuna pallaykuna, runa riki chayta aw kañakuy. Kañakuymanta llapa runa wañuchkan nina rawraywanñachum puchukaruytapas maskanku imaynach kanpas. Imaynach kanpas wawqichallay panichallay. Agarran una foto, esta es foto de alguien que ha publicado en redes sociales, publicaykaramurqa kay nina rawraymanta, a ver chayta qhawakacharikuswanpas. A ver, vamos a ver un poquito. Imayna chay nina rawray, vamos a ver un ratito, maskachkanchikmiki enlace nisqanta. Ahí está, a ver, ahí está, ahí está. Un ratito wiñachaykachisun ya. Imachay ruwarun. Ahora sí, más o menos. Ajá, chaqay nina carretera. Ukun kay Itanayuq ñawpa llaqta carreterami waqay ukunmanta waq rupakamuchkan. Kay hora grabasqanku karqa chiki más o menos allinllaraq, allinllaraq. Ima horamantachka tempranomanta posiblemente, porque intita qawanchik hinaptinqa yaqa chawpi punchawllaraq kachkan kay grabasqanku horaqa rika o kay publicamusqanku horaqa, dice, más de 4 horas anexo ñawpa llaqta Itanayuq si viene soportando incendio chayna publicay grabanku. Kay grabación kay qhawasqaymi hinaqa yaqa chawpi punchaw horas. Chawpi punchaw horas. Pero claro, tardellama ya más o menos, ya estamos ya 9 de la noche, 7 de la noche chayta ya publicaykaramurqaku, pero bueno, no es información exacta, correcta, no. Chaqa nichkaykichik. Según kay inti qhawasqanmi hina llantuyninta qhawachkanchik, tinqa yaqa chawpi punchaw hinamiki yaqa rupakuchkan. Ya. Chay qallaykusqallannachi chay. Kay pasaramurqa hanayman. Hinaspaqa según kay fotoman hina, a ver, vamos a un poco paralizar esa imagen. Kayta qhawarisun kayqa riki alto urquñamiki. Kay foto qhawarisqanman hinaqa alto urquña wawqillaykuna pallaykuna. Kaynatam chisinku kaymi saq tumpa chisichaykuyña tumpa rampa rampachani más o menos 5:30, un poquito más, chay foto kay fotoqa. Pero nichkarqaykichik haya más o menos pasamuni 6:30 chay chay cercata hinallaraqmi rupakuchkarqa kay nina rawray Itanayuqpi hinallaraq. Sichu mana amachakunqachu kunan tuta hinatin paqarinkamaqa kay lawman wak law hasta Sucos lawmanpas hayparamunqapascha. Wak lawman Upanqa lawman, Upanqa lawmanqa ñachus maypaymaruskarqaña porque cruzpa kimsa cruzmanta wak lawmanqa riki Avanza Pata nisqanmanqa yaq cercallaña. Y kay lawman riki kay lawman Itanayuq altunkunaman chaykunapi kachkan pinuchakunapas, pinuchakuna kachkanña llapa sachakunapas kachkan, wak eucaliptokunapas. Paqarinpaqqa mastayarika, mira, ojalá kunan tuta amachaykullanmanku, ni parapas kanchu kunanqa. Para kaspa isaqa aunque sea nadallatapas chasñuchaykullanman, hina chay chasñuchaykuyninwan tumpa wayra wayrachawanqa para kay nina rawray tukurunmanmi. Pero kunanqa ni parapas kanchu. Qanipakunaqa parapas yanapakurqami. Piraq mayraq chay huchallikuq kachkan hinas kañaykullan. Amaya kañaychikchu wawqichallaykuna panichallaykuna imataq chay kañaymanta wañuchkankichikña. Porque chay kañaqninpaya huchaqa. Kañaqninpa wawqillaykuna panichallaykuna. A ver, vamos a seguir viendo esta imagen. Kayta churaykusaq sumaqchata, a ver si. Ahora sí. Ahí está. Ajá, ahora sí. Bueno, a ver, hinalla rikuyasun. Ya un poco de audio más. Mana audio perimay kanchu. Podemos controlarlo. Podemos controlarlo. Bueno, cortaron, podemos controlarlo. Ay, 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 imamanchik pasaron, pues mamallay, mama. A ver si tenemos alguna imagen. Único chaylla kasqa kay partemanta. Entonces kay fotonchikman kutiykunchik. Chay chay nina rawray wawqichallay panchallay runa mana wananchu kañakuymanta machukuna astawan chay ninata kañakuywan wiñaqkuna. Pero puntataqa riki kay nina manam llumpaytaqa rupaqchu. Porque puntataqa manam chay incendio forestal incendio kaqchu. Ari kañaqkum, pero por zona cerca cerca hinaspapas uywakuna kaq achka hinas chay qurachakunataqa riki qatiparuq mikuchakuruq riki. Tin rara vez chay incendio forestal kaq riki. Rara vez. Kunanñataqmi mana uywachakuna kanchu, nichkanchik uywakuyninchik vacakuna, ovejakuna, asnukuna. Manaña kanñachu. Y chayriki mirakun, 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 sumaqta wira wirayakurun. Ahí está, pues las consecuencias. Las consecuencias, wawqichallay, panichallay. Wirayakurun, aw, nina rawraypas wirayakurunmi. Ñawpa llaqta itanaya mamallay, mama kay lawmanña, wak lawmanña. Ojalá ama kay tukuy tuta puririrullanmanchu, wawqichallay, panichallay, amachasqa kaykullanman. Mana kay nina rawrayqa itanayuqllapichu, mana nina rawrayqa itanayuqllapichu kachkantaq nina rawrayqa wak Concepción Cangallo nisqanpipas igual chakrayuq riki kañaykullanman karqa. Chakrayuq riki kañaykullanman karqa, vencirachikun riki wak napipas wak Concepción Cangallo nisqanpipas. Wak centro poblado Paqcha lawpi rikaw. Chay chaynallataq riki. A ver, kay namanta kay Concepción Cangallomanta rimarispa, no tenemos mayor información. Información reservada chayna hinallaraq kachkan. No, pero kañaqnin kachkan ya. Pakanakuypis kachkan ya. No? Kay ñawpa llaqtaman kutirispa. Kay ñawpa llaqtapiqa runapas wañunñam, pero chayta mana yuyankuchu y mana millankuchu. Mana yuyankuchu ni rimankuchu. Astawanqa kay año 2022 watapi, 2020 iskay wataña pasaron, chaypi nina rawray karqa nitin huk machuchay chay kañaqnin ninawan riki hayparachikullarqa. Hinaspa kankay kankayta ruwakurullanman karqa ayan riki wawqichallay panchallay. Paypaq haykañataq watan más o menos 80 años de edad. Estapas nina rawray. Pero mana kunan watachu chayta akrashkanchik. Chayqa 2022 watapim. 81 años niyuq machucha riki ruparullarqa wawqillaykuna pallaykuna. Ni chayllatapas yuyarinchu, ni chay mana allin rurayllatapas yuyarinkuchu llaqta runa y kañakuypiraq kachkanku, kañakuypiraq. Más nina rawray wawqillaykuna pallaykuna, más nina rawray paqarinkunapas seguramente masta chiqapchakunqa kay nina rawraymanta. Pero astawanqa kachkan achka willakuykuna, igual incendio alta forest, alta forest, mamallayman tikramuni. Incendio forestal de a consecuencia de alta tensión o cable de alta tensión, ancha rimanay también. Tikramparusqancha. Entonces, maypitaq kay pasakurun wak chalana kayak nisqanpis wawqillaykuna paykuna chay poste de alta tensionpi chay llapa cablekuna qunirispa rupakuyta qallaykullanman kasqa. Waqaya qhawachkanchik sutilla puyu puyuchata riki y wak sachacha qhipachan piñataq kachkan riki chay cable de alta tensión o urachanpichu kanpas. Chayna wawqichallay panichallay chayna pasakuchkan riki hasta cable alta tensión pues kay chakrakunapi qunirispan rupachkanña. Y seguramente kayta uyarispanku qhawarispanku vecinokuna quizás amachallankupa rikaw, pero cable de alta tensión imaynatam huk asuykuytapas atillanku manchakurunkuchiki. Deben estar bien trenzadas, ninchu tensadas, mana trenzadas, tensadas, o sea, sumaq chutasqaya, chutapasqa. Chayna riki wawqichallay panichallay pasakuchkan kay nina rawraykunawan. Más rimari, más rimari, mana chayllachu kay nina rawraymantaqa. A ver, tenemos otro. Ahí está. Incendio forestal en Cajamarca. Mallay mama Cajamarcapipas bomberokuna riki yaqa chunka punchaw llamkaykullasqaku chay nina rawray ama chaypi. Chunka punchaw hinaspa hinaspa nichkanku como bomberokuna chaypi llamkaykullan nisyuta hinaptin pachankupas laqlay laqlayña riki unayña mana renovación de equipo nisqanta ruranchu kay compañía de bomberos San Juan. San Juan nichkani Cajamarca mamallay mama San Juan pasan. Mana San Juanchu imaynam sutin kasqa. No, aquí no dice su nombre, ¿no? Bueno, ruraykullanku riki Bomberotón 2024. Está Bomberotón 2024 nisqanta ruraykullanku porque un riki yaqa yaqa huk punchaw entero nina rawraypi aguanakuykullarqaku pachankupas laqlay laqlay latay latay. Chaysi riki vecinokuna rurachkanku actividadta, ima actividadta Bomberotón 2024 nisqanta imapaq. Chaypis chay qullqichata huñuykullanqaku chay bomberonchikkuna yanapaykunankupaq, mana mikuyninkupaqchu, mana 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 chay ni pasajinkupaqchu, no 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 no. Astawanqa equipos de bombero nisqan ama chay amachanankupaq, kayna trabajanankupaq, pachankuta huk musuq pachachawan cambiaykunankupaq o botinninkunatas qullqi haypasqankamaya riki. Sichum achkata huñurunqaku, quizás hasta camión de bomberos rantiykunqaku, pero manachu achkata, aytapas comprarán siquiera palas, picos, rastrillos, ropita de bombero, chay bomberopa chay cosasninkunaqa cuestakullansu wawqillaykuna pallaykuna chay kaspiyuq yaqa pichana hina chayllaraqsi casi 400, 500 soles chullachalla. Pichanaqa riki baratom kachkan, ni 10 soles kachkanchu callepiqa, pero chaywanqa mana atiwaqchu amachayta. Waqtachkaptiki kaspin pakirukuq. Waqtachkaptiki chay hayparun nina, qunirirun, chay chullurun pichanaykiqa. Especial pichana riki kan, lazo hina. Chay amachana riki wawqillaykuna chaysi riki cuestakullan más de 500 soles chaychallaraq. Y bomberokuna pachanqa allinmi, allinmi yanapaykullachunkuya kay Bomberotón 2024 nisqanwan a los bomberos de Cajamarca. Allinpuni wawqichallay panichallay. A ver, vamos a ver aquí qué más tenemos. Bien, bomberokunamanta lluqsirisunchu wawqillaykuna pallaykuna, ojalá kay nina rawray llaqtaypi o Vinchos lawpi o Kitanayuq lawpi amachasqa karullanman, porque hinalla kay tukuy tuta ratakunqa hinaspaqa paqarinchiki achikyarullanqapas urqu yanay yanaypas rikaw o llaqtamanpas haypaymarunqapas uraylawman Itanayuq, Ñawpa llaqta, X chaykunatapas rupaymarunmanmi rikaw, hay que amachar ese nina rawray. Hay que amachar. Ah, kay Huamanga lawpi wawqillaykuna pallaykuna kay distrito Andrés Avelino Cáceres nisqan lawpi riki motoyuq sarullanman kasqa chay atropello ninku rikaw chayta ruwarullanman kasqa riki chay motoyuq wawqillaykuna pallaykuna personal de trabajadora de áreas verdes chay parquichakunata limpian parqun ampayta riki wawqillaykuna pallaykuna chay llamkayta ruwachkaptin moto qispiykamuspa riki sarurullanman kasqa. Chaysi chay motoyuqa chayta ruwaruspan ni qhawarikunpaschu siqakuykun wawqichallay panichallay. Apaykarqa riki trabajadora de la Municipalidad Andrés Avelino Cáceres área verdes nisqanpi. Chaysi chay motoyuq ni qhawarinpas chayllaqa chaypi pampapi chutarayachkaqta dejarullanman kasqa. Más bien riki vecinokuna yanapallanman karqa, pero chay motoyuqqa mana ayqikusqa, mana auxiliaykuspa. Ya, kay sarurunim qunqaytapas uchku wasimanpas apa imallawanqapas nispachik mancharikura rikaw. Ima chay pasakurqapas, imaynapi yanaparqachu. Tin siqakuykun más bien vecinokunaña riki yanapasqaku. Astawanqa lo más grave wawqillaykuna panillaykuna chay saruqpa mana suerten kanchu, chaynapataña nisunchik. Mana suerten kanchu. Chay billeteransi alayrichallaychik aparqa, wichirunman kasqa chay panichanchik saruqpa, chay motoyuqpa. Wichirusqa chay cercallanpi chaysi vecinokuna riki tarirullanku chay billeterata hinas chaypi sutin kachkan DNN posiblemente algún documento de identidad. Chaywan riqsiykullanku ña denunciasqaña kachkan pi may kasqan. Chaymantaqa manaña escapanqañachu. ¿Qué tal mala suerte nisunchikña? Aunque mala suerte chay creeykunaqa. Bueno, en fin. Sin comentarios. Más o menos chay cementerio general de Ayacucho, kay aeropuerto chay hanachan, anchay cercanpi riki chay accidente pasakullanman kasqa riki wawqichallay panichallay. Marrimari kay programallanchikpi, marrimari kay programallanchikpi. Chayñataq riki, kay sasachakuy chay atropellamiento chaykuna qawarispaqa, tayta riki wawqillaykuna pallaykuna churillanta hatuntaña, 18 años, 18 watayuqtaña ya ciudadano. Chaqay taytallan sarurun wañurachisqa wawqillaykuna pallaykuna. Maypitaq chay pasarukun, pasarukun riki waka yunka lawpi, distrito de Huancabamba, Granapazú por Oxapampa, carretera central selva ninkuchu anchaypi chay pasakurqa wawqichallay panichallay. Accidente de tránsito. Chaysi riki kaypi tayta joven Efraín Rojas Villarán, 18 años. Payta sarurun carrollan, taytanpa carrollan. Placa rodaje BBL 769 chay sarunman karqa hina taytanpa apasqallan. Taytan sutin Peter Rojas Puente. Churichanqa riki Efraín Rojas Villarán. Bueno, mamanmantaña rikaw. Kay tayta Peter Rojaspa qusan, digo, warminmantaña apan. Chay huknin apellidonta rikaw. Ay, kaypi chay accidentemanta masta rimapayawaspanchik niwachkanchik. Taytansi apachkarqa chay camionta ruyaqta chaynataq azulchawan cruzachisqata nin rikaw chaynata nichkan. Chaymanta nichkan, a ver, kaymanta rimasqaqa accidente anchaypi riki nin, a ver, los detalles son desconocidos. Detalles del accidente también desconocidos qunqaychalata sarurqa rikaw. Bueno, ancha llakikuypaq riki kay pasarukun rikaw, taytallan sarurun, chayta mana entendichkankuchu. A propósitochu sarurunman karqa ichachum mana cuentata qukuchkaspa chayta ruwarunman karqa y churinñataq riki mana cuentata ima kurqachu rikaw. Y chay carro qipanpi saya imarqa, bueno, en fin, mana ya kaypiqa de frente tumpaykunapaq hinachu rikaw, porque algo sospechoso, algo raro ninku. Chayna pasakurullan riki wawqichallay, panichallay, mari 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 kay programa ninchikpi horapas apurawchallamanña illaykullachkan. Bueno, mas rimari wawqichallay panichallay ma rimari imamantataq kaykunan rimarisunchik? Rimarisunchik pachakuyumanta. Ñuqallayqa mana musyaranichu, pero ichaqa kunan kay achikyay pachata riki taspiykullawasqanchik pachakuyu. Qamqa musyarankichu imaynataq? A ver, willaykamullay, a ver, una inscripcioncita, una, bueno, mejor amaña riki, qillqachaykamullaway nisqaña mejor, yaqalla. Huk rimanakunata rimaruni. Entonces, ñuqa puñu puñu miski puñuchakuypi kachkarqani chay horataqa, ima horataq kanman karqa? Más o menos en la 5 de la mañana, chay chay horatas kanman karqa, mana exactamente churaykamunkuchu, pero ha sido en la mañana, nisa 4.2 grados, esta es escala Richter, maypi astawanqa wak Tambo, Lamar lawpi wawqillaykuna pallaykuna chay nisyu pachakuyu pasakuyuqraqa 7, no, 4.2. 4.2 la mana nisyuchu. Pero chay hora rikchaqkunaqa, porque a veces wakiqninqa chay horataq ña rikchapakuspa hatarichkankuña trabajoman rinankupaq, yaunchakunankupaq, desayuno timpuchakunankupaq. Tinsi riki taspi kacharisqa, no tiene wakiqtaq lliw mancharachisqa riki. Chay riki nin kay kay pachakuyu pasakunman karqa más o menos a 12 kilómetros noreste de San Miguel Lamar. Ari kay willakuyta chaqchurimun Instituto Geofísico del Perú. A profundidad 17 kilómetros, ¿ah? Al 12 kilómetros noreste, Mallaymama. Pasaramurqachiki kay este Totorilla chay uran chakata, hatun chaka, taksa chaka mana pachakuy pasamunanpaq. Bueno, chay rimaykuna kanchik historia rikaw de Chacas. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, bueno, mistichkanchikñachus mamallaymama. Ya. Chaynata riki chaynallata kay rimaypas muyurichkan seguramente wakiqkunaqa ña leeronkichikña kuti kutirispa uyaronkichik ari wawqichallanchikis wawqillaykuna pallaykuna motoyuq o combiyuq nisunchik combiyuq chay combipi riki illallarqa kay comerciante kay agricultor kay campesino y chay combichapis dejakurunman karqa qullqinta haykata mana 100 solestachu mana 1000 solestachu sino 54,000 soles. Mallay mama, maynacha qullqin kakun aw. Manachu partillantas parchaykamaswan chay qullqisuta, suficiente ñuqallaypaq. 44,000 soles. Es chay qullqita riki mana hapikuykunchu, mana chay qullqita pakakuykunchu astawanqa kutiykachipullanman karqa wawqichallay panichallay chay dueñonman Ángel Rider Quispe Anzanoa. Payriki choferlla. No, nichkanmiki. Conductor de combi empresa Etursa. Paymi kutiykachirqa 54,000 soles tayta Francisco Chaupes Malca nisqanman. Malca, chay apellidochakunaqa. Bien. Chaysi waqaspa kaypi nichkan rikaw. Maskanman karqa qullqichallaytam qunqakaramusqani tal carropi nispa rikaw. Y chaynapi riki kaylaman illa ima niswantaq chaynapi kay wawqichanchik este kutiykachipun qullqinta. Nisqaypi hina, qallayninpi nisqanpi hina, mana pakakuykunchu nitaq sutinchaykunchu rikaw. Pero ichaqa pay yaykuchkan oficialmente a los ganadores. A los ganadores, a los ganadores. Porque ganakuykunya kay combiyuq, a ver, respetota, promocionasqarataq kachkan. Llapa runa riqsiqninkuna rimanqa paymanta kusisqa. Aw? Piman mayman mana kusisqachu karunqa. Anchayñataq riki chaynallataq Kaypi nichkan mochilachapi riki qunqakurusqa. Ima pensamientoyuq chay purichkan chay wawqichanchik aw. Mochilachanpi qunqakurusqa chayta riki qawaykuspan qullqin kasqa seguramente. Wawqichanchikpachiki negocio qullqinchik ima qullqinchik nispa combiyuq riki kutiykachipullasqa wawqillaykuna pallaykuna. Maypi chay pasakurun astawan wak Satipo lawpi. Pay riki nin kay tayta Francisco paymi riki chay qullqiyuq kasqa qullqin wischukuq. Nin riki kay qullqiqa karqa mas rantipakunanpaq chay cacao masta cosechaykuspa rantikunanpaq siempre kaq secretito de la familia. Chaypaqmi karqa nispa. Bien. Entonces ahí está. Incluso nin riki. Bueno, chaykamallam, a ver, huk partichata mana traduciykuyta atichkanchikchu qichwaman. Bien, a ver, más rimari, más rimari, chaytaqa asllata rimarisunchik porque ña riki unayña puririn. An grupo 5, mamallay mama, imataq pasachkan kay grupo 5 nisqanta? Grupo 5 wawqillaykuna pallaykuna contratanki kay Huamangaman nisunchik ya ima ruraymanpas qocha qochapa maypipas yaykaw. A ver, tukachaykapuwayá matrimonio-miki, tukachaykapuwayá es un cumpleaños, tukachaykapuwayá es un fiesta patronal, tukachaykapuwayá. Tukaq riytaq rirunqa, pero prohibido grabar. Prohibido. En vivo, prohibido grabar en este ima ninkum chayta kay celularkunapi personas no autorizadas. Chaynatas kay grupo 5 decidikuyku wawqillaykuna pallaykuna nichkanku riki imaynamá kay democracia ukupiqa hasta politiconchikkunapas chaynata portakunqa nispa riki. ¿Qué tal grupo 5? Ah? Riki warkurayanmiki. ¿Qué más podemos decir de esto? Bueno, wawqillaykuna pallaykuna respetamos a grupo 5, pero chay propiedad de autor nisqantamiki ama runa chayna publicananpaqqa huk técnicas huk métodos nisqanñachusma. Imaynatataq harkakuraq publicasqanmanta a ver. Difícil, ¿ah? Pero nichkanriki como riqsisqakunalla publicanqa. Chaymi riki rimariykusunchik. Rimariykusunchik. Ay, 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 wawqichallay panchallay. Estamos hablando del grupo 5. Este grupo 5 es medio ima niswantaq. Como ña hatun yarunña, wiñarunña kay grupo 5, ya está ingrato, ya a mí no me grabes, no publicas en tus perfiles, ñuqaman asistimusqaykita o ñuqhina kaqkunatapas. Ahí está. Se respeta su opinión, pero kaymanta tukunanchikpaq. Ya, difícil kay temporadapiqa chay propiedad intelectual chaykuna waqaychay. Bien, ¿qué tal grupo 5? No se deja grabar, no se deja publicar, no se deja sacar fotografía, está totalmente prohibido. Chaynata riki chaynata kaymanta ña nirqaykichikña, pero igual un ratito, un ratito, un rato rimachaykusunchik, tayta Añaños paymi riki ña renunciarunña partidunman, kikin kay partido Perú Moderno nisqanta fundachirqa y kunanñataq saqichkan, saqichkan kay partidota manaña Añaños candidatianqañachu. Prefiere sus empresas multinacionales que la amistad de un gallito. De un gallito. Amistad de un gallito. Gallito pues, mana, un gallito condormi, condorcito. Ahí está el condorcito, también vinchusman chayarunña condorcito, de tayta Belaunde. Prefiere sus empresas que candidatar, prefiere sus empresas que ser político. Familiakunapuni harkakurqa, familiakunapuni nirqa ama chayman metikuychu, yanqañataq imapas mana allin chaqwaman haykuruspayki llapa imaykitapas kapuqniykita kitasunkiman nispa niykullanku. Y chayrayku chayrayku kay renunciaykun rikaw como candidato. Pero pay nichkanmi, va a haber un momento, va a haber un momento nispa rikaw. Bueno, ¿cuándo será su momento? Ya tuvo su momento, partidos formaron, kunanqa ripukun. Pero kachkanñamá huk iskay rimay riki kaymanta wawqichallay panchallay. Bien, candidateaykun, está bien. ¿Qué más podemos decir, a ver, de Añaños? Bueno, si se quiere retirar de la política, bueno, es su voluntad, voluntad. Si se quiere retirar de la carrera política, bueno, es una decisión personal. Chayñatariku wawqillay, kayta wawqichallay panchallay, hayk'amita kachkanchik, kaytaraq uyarichaykusunchik. Consejero regional tayta Teófilo Cuba Condori, payriki rimarin kay distritalización de centros poblados nisqanmanta. Achkallaña kachkan wawqillaykuna pallaykuna, centros poblados distritoman tikrakuypi, como caso Vinchos, como caso Vinchos, chay Vinchos kachkan riki. Está Arizona, que es el centro poblado, Qochapampa, que es el centro Paqcha, principalmente Paqcha es más avanzasqaña kachkan. Kay Ayacuchollapiqa está Rancha, que es el centro poblado, Huascaura, que es el centro poblado, paykunaqa incluso chay delimitación nisqantapas, chay ituchakunatapas plantarqarachinña rikaw. Chaymanta pitaq, a ver, pitaq. Bien. Kachkan ayta Kulluchaca waklaw chimpaman Huanta Altun también que es el centro poblado a distrital, ¿no? Chay centro pobladomanta distritalmanña tikrakuyta munachkan rikaw. Ari sasama kay gestionaykuna manamá facilchu. Kaqay kaypi nichkan, a ver, haykapiraq 20 de septiembre hayninpa punchawraq. Kaypi nichkan con el propósito de contribuir con la autonomía política administrativa para la atención de necesidades prioritarias de los centros poblados, el consejero regional Cristian Palomino Carlos Cárdenas solicitó al pleno del Consejo Regional de Ayacucho la participación del presidente de comisión, doctora pro distritalización de 31 centros poblados, San Miguel, Miguel, ¿dónde estamos? A ver. Sí, Miguel Quispe Chuchón. Payriki rimarin. Hinaspa ninriki, bueno, kaykunam, kaykunam rimasqayku nispa. Bien, allinmi, allinmi el Consejo Regional. Yanapakunku. Bueno, muchos centros poblados puntamantaraq tramitiku karqaña. Pero kunanqa imataq pasakuchkan? Chay presupuestotas, chay presupuesto imachkanchikmi? Kanari kay distritalización nisqanpaq, porque necesita presupuesto, itukuna churay, abogadokuna, ichachun kay itanayuq rurasqanku chay nada proyectowan. Bien, ¿qué más podemos escuchar de aquí? Kachkan necesidades en agricultura, en salud, educación. Chaymanta imatawantaq nin, ahí está Teófilo Cuba Condori, este es el flamante consejero regional por Ayacucho del distrito de Vinchos. A ver, vamos a escuchar. Hemos tenido la solicitud, ¿no?, de una asociación, una organización que agrupa a 31 municipalidades, centros poblados, que vienen gestionando, ¿no?, la creación de municipios distritales. Lógicamente esto viene ya desde hace muchos años atrás, porque estos 31 municipios de centros poblados incluso han logrado algunas leyes donde también el Congreso de la República declara de interés nacional, ¿no? Entonces, nosotros como Consejo Regional en la Comisión de Planeamiento y Presupuesto hemos tratado, hemos revisado todo el expediente técnico y lo hemos aprobado primero el dictamen y seguidamente hemos aprobado hoy día en el Pleno del Consejo Regional esta petición donde el Consejo Regional en su plenitud aprueba, ¿no?, de interés regional la creación de 31 nuevos distritos en la región de Ayacucho. Desde mi despacho hemos tomado la iniciativa de impulsar en este caso la ordenanza regional que declare de prioridad y carácter urgente, en este caso la distritalización de 31 centros poblados en Ayacucho. La iniciativa legislativa que presenté y fue dictaminado por la Comisión de Planeamiento y Presupuesto del Consejo Regional, fue aprobado esta iniciativa por unanimidad. Queda en todo caso expedito para que el presidente o el gobernador regional pueda en este caso publicar esta norma y bajo esta circunstancia también hacerle el seguimiento y en la presidencia del Consejo de Ministros podamos exigir de una vez ya la distritalización de estos 31 centros poblados. La distritalización es un anhelo, una ambición, un objetivo que tienen las comunidades para buscar un mejor desarrollo. Ser distrito significa tener independencia, tener administrativa y económica, y sobre todo tener la visión de desarrollo integral. A los ciudadanos de los 31 centros poblados que están en este camino de hacer realidad sus sueños para su poblador en general, de poder crear como distrito. Yo, como miembro de la Comisión Planeamiento Presupuesto y con los demás miembros, vamos a poder respaldarlo como lo hicimos esta vez y también desde el Consejo Regional. Asimismo, vamos a estar al tanto de su gestión, el avance de su gestión en Lima, y también vamos a estar en seguimiento, así como también si es que AOBC requiere otros requisitos o algún respaldo más, estamos aquí para apoyarlos. Tengan por seguro de que van a lograr este sueño para el desarrollo de cada uno de los pueblos donde se encuentran cada uno de ustedes, y felicitarles a los dirigentes, a las autoridades comunales y la ciudadanía de cada una de las comisiones de estos centros poblados que están encaminando en esta creación como distrito en nuestra región. Consejo Regional de Ayacucho, trabajando por la región.